Hoku monū ē, koloa ʻete ongoʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻo hotau loto Tonga. Fakatapu ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻa houʻeiki. Fakatapu ki he kau taulaʻeiki ʻo e lotu, mo e kau mateaki ʻo e lotu. Fakatapu atu Kavafusi, mo e haʻa pukepuke ʻo e fonua. Fakatapu ki he fāmili kotoa. Fahu atu e fakatapu mavahe maʻau ʻi he ʻaho ko eni, ʻo fakafofonga e sea ʻa e kovila, ko e laiki ko ē, ko e lea ko eni ka ko ē, ʻe lahi e kau telefoni mai kiate au ʻo ʻi. Ka ko e ʻaho ni, ko e ʻaho pē ia naʻe kotofa ʻe Sihova. Ko hono meʻa, ko e meʻa pē ia naʻe finangalo ki ai ʻa Sihova. Pea ʻoku ou tui taʻetoeveiveiua, ko e fatongia ʻoku tau fai ʻi he māmani, ko e kotofa kotoa pē mei langi. Fakatapu atu ki he sola mo e vūlangi mo kimoutolu kotoa e ngaahi fāmili, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻikai ke totonu ke u tuʻu atu mei he tuʻunga ko eni. Ka ʻoku ou fiemaʻu pē ke u lelea ki muʻa he Kilisimasi, pea ko ia ʻoku ou kole ʻoku ou fakamolemole. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, ka ʻi ai ha toʻo fatongia ʻe taʻetaau mo hoku vakai. Kole kia Sihova ke ne hifo mai, fakaleleiʻi e meʻa kotoa pē, he naʻe fai pē kiʻi lotu, pea neongo ʻene vaivai ka ʻoku ou tui ʻoku ʻiate kitautolu ʻa Sihova ia. Pea heʻikai ke toe fuʻu fakalōloa, ko e pē kiʻi polokalama naʻe ʻosi tufatufa, pea mou fakamolemole, kapau ʻoku tō nounou, ko e anga pē ena fakakaukau ʻa e kiʻi tuʻunga finemātuʻa ko kimautolu. Ka ko e fatongia ko eni, te u ʻange ia maʻa e ʻulumotuʻa, ke ne hoko atu ʻa e lea maʻamoutolu ka tau toki hoko atu. Mālō. ʻEiki ʻo Tupou, mālō. Talitali lelei kimoutolu, Faifekau, Lesi Pako, mo e fāmili. ʻOku ou tui ko e efiafi ni ko e efiafi fakakoloa ē. Neongo tau ʻo lava ai ke tau toe fehaʻaki he efiafi fakakoloa. ʻO fai ʻa e fakalaulauloa ko ē ʻi Nuʻusila. Ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi pē ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko mai, ʻoku ʻikai ʻataʻatā ia mei he ʻEiki. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu hoʻomou meʻa mai he efiafi ni, ke fakakakato ʻa e fatongia mo tuʻutuʻuni ki ai ʻa e efiafi ni mo e fānau ko ē. Ko ia ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu, ʻikai ke u toe fakalōloa, Faifekau, mālō. Mālō. Kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu. Pea mo ʻene ʻofa ʻuluʻānoa. ʻOfa naʻe fai ki ai, koeʻuhi ko koe mo au. Pea tau lau monū mo lau tāpuaki ai. Monū ē, ka ko e monū ē, tau maʻu. ʻi ai ʻetau kavenga mafasia, ʻetau kaungā fakafetaʻi kiate koe. Fakaʻamu ke ke fai siʻi fāmili ʻo Tonga Tau Uaisele, Seini Lātū Uaisele, ʻi Aotearoa ni. Mou meʻa mai ke tau lotu mo fakafetaʻi. Ko e taumuʻa ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku ne ui atu e tamai mo e faʻē ko ē, kae fakafetaʻi. Tau maʻu ʻa e faingamālie ke tau lotu mo fakafetaʻi, fakamālō. Tautolu eni e fāmili ʻoku hoko atu. Ka ko e taumuʻa ia ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu ʻi he ngaahi kupu kotoa pē ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni. Ke lāngilangiʻia ai pē ʻa e ʻEiki ʻi he meʻa kotoa pē. Ko ia eni ka mai e tangataʻeiki faifekau, Sēmisi Kailaki. Motuʻa ko eni ʻoku ou tuʻu atu ko eni ʻoku ʻikai ʻo ko e fatongia. ʻE tonu ke u pehē ko pē au. Kae talamai pē ʻe Meleane, ko Meleane ko e kuini ia ʻo e fāmili. Kae talamai, ʻUngkolo, ʻa pē ko e meʻa ʻoku tala atu ko ia pē, fai pē ko e meʻa ko ia. Ka kapau ʻe loto ʻita ko e meʻa ʻoku talamai ko ka. ʻIo, ko ia ʻoku ou fakapehē lotu, ʻita, ko ʻetau lotu, ko ʻetau fakafetaʻi. Kole ki heʻetau himi ʻuluaki, ke lava mai ʻo fakakakato ʻetau himi ʻuluaki, ʻe 142 himi, ko e polokalama pē, sai pē ko e pē kau punake, ʻe lelei hena, ʻe fāmili, ʻe fakahoko. Pea tau ʻosi ia pea tau fai he faifekau ka tau lotu, ko e mahalo. Ko e himi te tau himi ki he ʻaho ni, ko e 142 himi. Kuo fekau ʻa Sīsū ki heʻene kakai ke nau loto fai maʻu pē, ʻoua naʻa tuku. Pea tau faʻa hangē ko ʻene fekau, ke tau loto fai maʻu pē, ʻoua naʻa vaivai. Kuo fekau ʻa Sīsū. ʻOua naʻa tau tuku ʻetau faʻa lotu, ʻo hangē ko e loto ʻo e fililangi, ka tau tuʻu ʻi he hala ko e motuʻa hala, pea lotu fai maʻu pē, ʻoua naʻa vaivai. ʻEtau lotu fai maʻu pē, ʻoua naʻa vahevahe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, he kuo ne fofonga mai kiate kitautolu ʻi he efiafi ni. Fakamālō atu ki he ʻaho ko eni, Levelendi, mo e fāmili, fakakau mo e ko eni ʻi he efiafi ni. ʻOku ou talitali ʻi hoku laumālie fiefia kimoutolu. Ke tau lotu. ʻOtua, ko e ʻOtua lahi mo māfimafi ʻa e ʻAfiona. Ko e māfimafi ʻikai lava ʻe he lea naʻa ke ʻomi ke mau fakamatalaʻi atu mo hū atu ki he ʻAfiona ke kātoi ʻa e makehe mo e lahi ʻa hoʻo ʻAfio. Mau fiefia he ko koe naʻa ke faʻu ʻa e foʻi māmani. Ka ko e meʻa tēpū ko e kalauni hoʻo faʻu kimautolu. Pea ko kimautolu pē meʻa mo e fakaʻofoʻofa ʻa e ʻakau pea mo e tahi. Kae ʻumaʻā e foʻi māmani. Ka ko kimautolu pē naʻa ke hanga ʻo tuku mai ho Laumālie ke fakapikitaki kitautolu ke fai ai ho tokanga kiate kimautolu. Ko e ʻaho ko eni neongo kuo mole atu e tamai, ko e faʻētangata, ko e kui, ko eni, ka mau ongoʻi foki ʻemau manatu. He ko e meʻa ia ʻa e ʻAfiona naʻa ke fai talu mei he kamataʻanga, naʻe ʻikai ke ke hanga ʻo fakangaloki e kakai naʻa ke fili. Ka ko e ʻaho ni ʻoku mau fiefia ai, ko e toe fakamanatu mai kia Viliami kae ʻumaʻā e fāmili, naʻe ʻi ai honau taha, naʻa nau tupu mei he loto fale, naʻe ʻi ai ʻenau tangataʻeiki mo ʻenau fineʻeiki. Ka ko e ʻaho ni, nau loto pē ke fakamanatu mo fakaʻilongaʻi ʻa ʻenau tangataʻeiki. Pea ʻoku hanga ʻe Tonga ʻo fakatahatahaʻi kimautolu he ʻaho ni ke fai atu ai ʻemau lotu fakafetaʻi, koeʻuhi pē ko hoʻo kau mai kiate kimautolu. ʻOtua, mau fakamālō he ʻofa lahi kuo fai ʻe he ʻAfiona, neongo pē ʻemau hēhētuʻu he māmani, ka naʻa ke ʻofa mai ʻo aʻu pē ki hoʻo pele tuʻu kanoʻimata, naʻa ke hanga ʻo tuku mai kiate kimautolu ke fakafoki kimautolu ki he tākanga. ʻAho ni, ʻOtua, mo hono fatongia, ʻoku mau fakaʻamu ange ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona, ʻa e Laumālie faka-Kilisimasi, ʻa e Laumālie ʻo e fiefia, ʻa e Laumālie ʻo e nonga, ʻa e Laumālie ʻo e fiemālie, fakatauange ke nofoʻia ʻa Viliami mo e fāmili hono kotoa, mo kimautolu kotoa pē ʻoku mau haʻu ki he malumalu fale ko eni. ʻOtua, fai tāpuekina mai kimautolu ʻemau feohi, kae tuku ke mau manatu melie ʻe hoko atu e fononga, he ʻoku mau fiefia ko e toe ngataʻanga eni ʻo e moʻui. ʻOku ʻi ai pē mo e moʻui ʻoku toe mahuʻinga ange ʻa e moʻui ʻi he kahaʻu. Ko hai te ne ʻiloa, ko e ʻaho te mau hiki atu ai mei he māmani ko eni, te mau toe felōngoaki pea mo e tamai ko eni, ka ko e kui, ka ko e faʻētangata. ʻOtua, hanga ʻo fofonga mai ai ko e fatongia ʻaho ni mo hono polokalama, mau tuku atu pē ki he lalo vaʻe ʻo e ʻAfiona, ke fai hono fakahinohino mo tataki kimautolu, ke mau aʻusia ai ʻa e polokalama ʻoku hanga ʻe he ʻaho ko eni ʻo ne hanga ʻo fakaofi kimautolu ke toe ʻāsinga e māfana ʻemau feʻofaʻaki. he ko e nofo pē ʻa kāinga. ʻOtua, hangai mo fakameʻatangi ʻa e lotu hake atu meiate kimautolu ʻi he efiafi ko eni, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo pea ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola himi te tau toe hiva ai, nōma 540 e himi. ʻE, ke fakasio mai, ke tau mālōlō, mo hao atu ki he langi, pe fēfē. Ke u ʻilo ʻenau fiefia, ʻo ʻoku ʻenau lava, ʻe nofo langilangi ia ʻa hoku. ʻO futu pē ʻenau moʻua, ʻo nau fekuki pē ʻi muʻa mo e māmani. Naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea nau tali mai, taʻataʻa pē mei he ʻAfea. Tau fakamālō ki he ʻEiki. Lotu tau folofola, ʻuluaki. Folofola ʻuluaki. Ko e folofola te u lau, ʻa ia ʻoku hā ʻi he Tohi ʻa Saame, 78 e vahe, ʻa ia te u patalau ʻi he ʻuluaki ki hono tolu e veesi, ʻa ia ʻoku pehē hono lau. Fanongo, ʻa hoku kakai, ki heʻeku akonaki. Fakatokangaʻi homou telinga ki he ngaahi lea ʻa hoku ngutu. Te u mafaʻa hoku ngutu ʻi he fakatātā, te u fakahā ʻa e ngaahi lea fufū mei muʻa. ʻA ia kuo tau fanongo ki ai pea ʻiloʻi, pea naʻe tala ia kiate kitautolu ʻe heʻetau ngaahi tamai. Fā ki he fitu e veesi, ʻa ia ʻoku pehē ʻa ʻE ʻikai te tau fufū ia mei heʻenau fānau, kae fakahā ki he toʻutangata ʻe hoko ʻa e ongoongolelei ʻo Sihova mo hono mālohi, mo e ngaahi ngāue mana naʻa ne fai. He naʻa ne fakatuʻumaʻu ʻa e fono ʻia Sēkope, ʻo ne tuʻutuʻuni ʻa e akonaki ʻi ʻIsileli, ʻa ia naʻa ne fekauʻi ʻetau ngaahi tamai, koeʻuhi ke nau fakaʻilo ia ki heʻenau fānau. Koeʻuhi ke ʻilo ia ʻe he toʻutangata ʻe hoko, ʻio, ʻa e fānau ʻe fanauʻi, ʻa ia te nau tupu hake ʻo fakahā ia ki heʻenau fānau. Koeʻuhi ke nau ʻamanaki lelei maʻu ai pē ki he ʻOtua, pea ʻoua naʻa fakangalongaloʻi ʻa e ngaahi ngāue ʻa e ʻOtua, kae tauhi ʻene ngaahi fekau. Ko e fāmili ʻo e fakafetaʻi ʻo e fakamaʻa lēsoni, ko e Sai pē ko e ngaahi taimi ni, ē? Mālō. ʻOatu e lēsoni hono ua. ʻA e folofola lava ki he lotu efiafi ni. Luke vahe 8, veesi 10 ki he 21. Pea ʻoatu pē ʻe he 10 ki he 15, ʻi he folofola. Pea ne pehē, Kuo tuku kiate kimoutolu ke ʻilo ʻa e ngaahi misiteli ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku fai fakatātā pē ki hono toe ʻo e kakai, koeʻuhi ke nau sio, kae ʻikai tokanga, pea fanongo, kae ʻikai ongoʻi. Ko eni pē ʻa e fakatātā ko ia. Ko e tema, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko kinautolu ʻi he veʻehala, ko e kakai ia ʻoku fanongo. Pea toki haʻu ʻa e tēvolo ʻo ne ʻave ʻa e folofola mei honau loto, naʻa nau tui pea moʻui. Pea ko kinautolu ʻi he funamaka, ko e kakai ia ʻoku fanongo pea ʻoku talitali fiefia ʻa e folofola. Ka ʻoku ʻikai fai ata ʻa kinautolu, ka ʻoku nau tui pē ʻi he taimi ko ia, pea ʻi he taimi ʻahiʻahi ʻoku nau hiki. Pea ko ia naʻe tō ki he ʻakau talatala, ko kinautolu ia naʻe fanongo, ka ʻi heʻenau fai atu, ʻoku ngāpulou kinautolu ʻe he ngaahi moʻua ʻo e moʻui ni, mo hono koloa, mo hono ngaahi mālie. Pea ʻoku ʻikai ai te nau tō aʻu. Pea ko ia ʻoku ʻi he kelekele kuo lelei, ko e faʻahinga ia ʻoku nau tali ʻa e folofola ʻaki ʻa e loto kuo lelei mo taau. ʻO nau pukenumaʻi ia, pea nau fua ʻi heʻenau kītaki. Veesi 16 ki he 21. Pea talaʻehai ʻoku tutu ha maama, pea pulonga ʻaki ha komete, ʻe ʻai ki he lalo mohenga, ka ʻoku ne ʻai ki he tuʻunga maama, koeʻuhi ke sio ki hono maama ʻe kinautolu ʻoku hū mai. He ʻoku ʻikai ha meʻa ʻoku ʻilo, kae faifai pea lea. ʻOku maʻa ha meʻa ʻoku fiu, kae ʻiloa pē, pea hoko ʻoku ueʻa. Ko ia, mou tokanga ki he anga ʻo hoʻomou fanongo, he ka ai ha taha te ne maʻu ha meʻa, ʻe ʻange ki ai mo ha meʻa. Pea ka ai ha taha ʻoku ʻikai ke maʻu, naʻa mo e meʻa ʻoku ne ʻataʻatā maʻu, ʻe toʻo meiate ia. Pea naʻe ʻalu mai kiate ia ʻene faʻē mo hono ngaahi tokoua, pea naʻe ʻikai te nau lava ke feʻiloaki mo ia, koeʻuhi ko e fuʻu kakai. Pea naʻe fakahā ange kia Sīsū, ʻo pehē, Ko hoʻo faʻē mo hoʻo ngaahi tokoua ʻoku tutuʻu mei tuʻa, ʻoku nau fie Tapu pea mo ʻImanuela, ko e ʻOtua ʻiate kitautolu. Pea tala ʻe ʻAisea, ʻe ʻaloʻi e tama. Pea ko hono huafa ko Sīsū, ko e ʻOtua ʻiate kitautolu. Ko ia ʻoku fakaofo ʻene faleʻi. Ko ia ko ʻetau helo ʻOtua ia. Ko ʻetau Tamai taʻengata ia, fakafetaʻi. Ko e Pilinisi ia ʻo e Melino. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke ʻoʻona pē ʻa e ngeia mo e lāngilangi ʻo e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. Pea ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni, mo ʻomi ʻetau lotu fakafetaʻi. Ko ia e kaveinga kuo tongi pea lotua, Meleane, ʻaumāʻani, ʻAna, Fahu, mo e fāmili, ʻetau kaungālotu fakafetaʻi he ʻaho ko eni. Tapu mo e fānau houʻeiki. Tapu atu kia Kavafusi, ʻElinoa, Haʻa Matāpule. Tapu ki he ʻulumotuʻa ʻo e fāmili. ʻE Fahu, maʻu ʻa e tumuʻaki pea mo e fakalāngilangi ʻo ʻetau nofo ʻa kāinga pea mo e fāmili. Fakafetaʻi. Neongo e mamaʻo fau ʻa Hawke's Bay, kae fakafetaʻi. ʻO ʻofa ai ko e ʻikai ha meʻa ia ko e vāmamaʻo. Kae tulituli mai, pea fakafetaʻi, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI he Fahu, ko e fakafetaʻi, tasi makehe mai Fahu ia. Fakafetaʻi. ʻE foki ʻeku faingamālie ko eni, fakatapu ki heʻeku kaungā taulaʻeiki ʻi he fua tatapu ʻo e lotu, fonua ʻi Aotearoa. Pehē ko ʻeku taʻokete ko eni, Faifekau Sēmisi Kailaha. Pea pehē ki he fāmili, pea mo e kaungā fononga ʻoku tau ʻi heni. ʻEtau kaungā kau fakataha he poupou, pea mo e fakamanatu, pea mo e fakamālō ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e moʻui ʻa e tamai ko eni, pea ko e kui, Tonga Tau Uaisele. ʻI he hala fononga ʻo e moʻui, he taʻu ʻe 77 mālō. Fakafetaʻi ki he taʻengata. Pea fai e tuku hake, pea mei he Kolokakala, pea pehē pea mei Fuʻupua, pea mei Lausiʻi. Pea fai mai mo e ʻUnga ke Tungi. Pea fai ai pea mo e fua fatongia kotoa. Tāpuaki. Maʻu ai e faʻē, pea ko e uaifi ʻofaʻanga, Sei Lātū Uaisele. Ko e hiki ai ko e fakafeʻao, hau ko e lāngilangi. Ko e kole fakamolemole ʻAla. ʻE tuku pē muʻa e faingamālie ʻe tuʻunga ʻa e ko ē. Faʻē tangata, fānau, Lātū pea mo Tonga. Ke fai hotau fāfā ʻi he moana loto ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. ʻO ke fai ʻaki ʻetau kātoanga fakamanatu mo e lotu mo e fakafetaʻi ʻi he ʻaho ko ē. Ko e tokoni mo e poupou ʻo e fakahoko, te u kiʻi ʻoatu e puipuituʻa ko ē. Ko e lēsoni ʻuluaki mei he Saame 78. Mahino pē ʻa e hiki ʻa Tonga, pea u ʻeke ange kia Meleane. Taʻu fiha mālō eni ʻo Tonga? Talamai taʻu 77. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻomi e faingamālie ko eni ke fai e tokoni mo e poupou he ʻaho ni. Pea ko eni meʻa naʻe tuku ʻi hoku loto. Ko e taʻu kotoa pē ʻetau moʻui, ko e foaki ia mo e palani fungani ʻa e ʻOtua. Talu pē mei Manava. Meʻaʻofa mo fakatōmaki. Naʻe ʻosi ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua ʻa e moʻui ʻa Tonga, hono ʻaho. Pea mo ʻene moʻui, mo e talēniti naʻe foaki kiate ia. Pea aʻu pē ki he taʻu 77 ʻo Tonga. ʻOku fiemaʻu ʻe au ko e fakafetaʻi. Pea ko e ʻuhinga meʻa naʻe fai ai hono fili ʻo Saame 78. Koeʻuhi ko hono fakamanatu ʻo Tonga, pea lave ki ai pea mo e uaifi, Seini Lātū Uaisele, he ʻaho ko eni ʻiate kitautolu ʻi Aotearoa ni. Ko e tānaki ʻa Sihova, ke 78 ʻaki ia ʻo hoko atu e fononga. ʻĒmeni. Ko e taʻu ʻo ʻene moʻui 77. Ko Sihova pē naʻa ne foaki, ko Sihova naʻa ne tauhi, ko Sihova naʻa ne tataki. Ko e meʻa ia naʻe fili ai e Saame 78 ke fai ʻaki e fakamanatu ʻo e ʻaho ko ē. Pea ʻoku tokoni mo poupou pē ia ke ne fakakakato ʻaki e fekau ʻo e ʻaho ni. ʻI he tohi ʻa Luke naʻe lau ʻe he fāmili kiate kitautolu, ʻia Luke vahe 8, veesi 10 ki he 21. Ko e folofola eni naʻe fai ʻaki e fāmili fakaʻosi, pea mo Seini Lātū Uaisele ʻi honau kiʻi ʻapi ʻi Tatakamotonga. Ko e meʻa ia ʻoku ʻomi ai ʻa e ongo folofola ko ia ke fai ʻaki e fakamanatu ʻa e fahu ʻulumotuʻa, Viliami, ʻAna, pea mo e fānau, fakafetaʻi, kuo lava ʻe Tonga ia e fatongia ko ia, pea mo e fānau. Ui e siʻi ʻalu he lotu siʻi foha lahi, Manava, foha ʻo Manava, siʻi Sione Uaisele. Hoko atu mo e toenga ʻo e fānau Louhangale. Fua e fatongia e fonua Tupou pea mo houʻeiki. Simaima pea mo e fānau pea mo e fāmili. Ka ko eni he, ʻa Meleane, ʻa Maʻasi, ʻAna. Pea mo e toenga ʻo e ngaahi kuonga ʻanenai, ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani. Ka ko eni ʻoku tau ʻi heni ke fai e fakafetaʻi pea mo e fakamālō ʻo e moʻui ʻa Tongatau Uaisele, ʻa Maʻasi Lātū, Seini Lātū Uaisele. Ko e ʻuhinga ia naʻe fili ai e ongo folofola ko eni. He ko ʻena moʻui ia ke fai ʻaki e fakamanatu ko eni. ʻOku fakamāʻopoʻopo pe fakataumuʻa kitautolu ʻi he fakamanatu ko eni ʻa e fiemaʻu ʻa ʻetau fanongo, ʻoku fiemaʻu ʻa ʻetau falala, pea fakamaʻu ai pea mo ʻetau tui, kae fakaola e ngāue. Fakatokangaʻi e ngaahi lea kamata ʻaki e F. Fakafanongo. Ko ʻetau falala. Ko ʻetau fakamanatu. Kae fakaola e ngāue ʻoku tau fakahoko. ʻOku talamai ʻe he Saame 78, ko e faʻu ʻa ʻĒsafe, ko e palōfita, ka ko e punake, ko e tangata punake. Pea ʻoku tefito ʻene faʻu e Saame 78 ke fakamanatu ki he kakai fili ʻa e ʻOtua, ki he kakai ʻIsileli, ʻa e meʻa lalahi ʻe tolu. ʻUluaki, ke ʻoua naʻa ngalo ʻiate kinautolu ʻa e fakamālōʻia ʻo Sihova he meʻa kotoa pē kuo nau lava. Ua, ʻa e fuʻu ivi mo e mafi ʻo Sātai Sihova, ʻElohimi, ke ʻoua pē naʻa ngalo ʻiate kinautolu. Fakamanatu maʻu pē. Pea ko hono tolu, ʻa e fakaofo maʻu pē ʻa e tataki ʻa e ʻOtua ko Sihova naʻa nau tauhi ki ai. Pea ʻoku mahuʻinga ia kiate kitautolu fāmili, ʻa e mahino kiate kitautolu ʻoku fiemaʻu ke tau fanongo. Moutolu ko ē naʻe kei manatuʻi lelei e ako puleʻanga. Naʻe akoʻi pē kitautolu he ako puleʻanga, tuʻu, sio, fanongo. Mahuʻinga ia. Naʻe fai pē hono akoʻi kei iiki. ʻAlu hake ki he lautohi faka-Sāpate, ʻa e tala mai pē ke mou fanongo. ʻAlu hake pē ki he tutupu hake. Ko e moʻui ʻa e tamai pea mo e faʻē, ko ʻenau fānau, ʻofa mai ʻo fakafanongo. ʻOfa mai ʻo fakafanongo. Ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua ke ne faʻu kiate koe pea mo au ko hono ʻīmisi. Hūfanga he fakatapu, ʻoku ne ʻomai e tāpuaki makehe ke ua hotau telinga. Kae taha pē ʻa e talafekau hotau ngutu. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ange ke tuʻotuʻo lahi ange ʻetau fanongo, pea kiʻi fakatukuai hifo ʻetau talanoa, koeʻuhi ka lava ke tau ʻilo ko e hā koā e fekau ʻoku fakahoko mai. Meleane mo ʻAna, pea mo e fānau mo e fanga mokopuna. Fānau ʻa Tonga pea mo Lātū. Ko ʻena moʻui, naʻa na nofo pē ʻo fakafanongo. Ko e hā e folofola meia Sihova. Naʻa na tali koā pē ʻo fai e meʻa kotoa. Ko e tamai naʻe fakafanongo. Ko e hā e meʻa ʻoku tala mai he fonua. Ko e hā e meʻa ʻoku fakahoko mai he lotu. ʻA e meʻa ʻa e fāmili. Ko e tamai ko e kui. Naʻa ne nofo hifo ʻo fanongo. Pea ko e fakamanatu ia, ko e tō. Poupou ki ai ʻa Seni Lātū ʻa Seni. Fānau, ko e Saame 78. ʻE ʻikai ke ma fakalongo ha taimi. ʻA e kole ke mou fanongo muʻa. Fanongo ki he meʻa ʻoku tala atu he failautohi. Fanongo ki he meʻa ʻoku tala atu he lotu fakasāpate. Fanongo ki he meʻa ʻoku tala mai he kau polisi. Fanongo ki he meʻa ʻoku tala mai he toketā. Fanongo ki he meʻa ʻoku tala mai ʻe he folofola. Pea ko e monūʻia ʻenautolu ʻoku fanongo, ʻoku tala mai he folofola. ʻOku tupunga ʻetau tui mei heʻetau fanongo ki he folofola. Fakamanatu ʻoku fai mai Tonga. Fakamanatu ʻe ʻĒsafe. ʻIsileli, mou fakafanongo mai. Mou tokanga mai. Mou tokanga mai, he koeʻuhi, ko e tuʻunga ʻoku mou aʻu ki ai. He kapau te mou hokohoko atu pē, tōʻonga moʻui naʻa mou fakahoko. Ko hoʻomou tauhi ʻotua ʻaitoli. ʻOku ʻikai ke mou fai e tauhi ʻa e kovinānite ʻo e fekau ʻe 10. Ko e meʻa ia ʻe hoko. Pea fakaʻamu ʻa ʻĒsafe ke tala muʻa, ke ʻoua muʻa ʻe toe fou mai he hala ko ia. Ka nau tō fakahala, pea kamata ʻaki ia e fanongo. Fāmili, pea pē ʻenau fanongo ʻana, sai pē mei hoki pē, fakafetaʻi. Meleane ia ko e kuini fanongo ia. Haleluia. ʻAupito. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻO fakafanongo ki he ʻEiki. ʻE ʻomi koe ʻa koe. Mālō muʻa. Fanongo mai, fanongo mai. ʻE ongoongolelei ʻo ʻIsileli. ʻĒmeni. Tala ki he tonga ka ko e tokelau. Pōpoaki ʻofa ʻa e Tamai. Pōpoaki ʻofa ʻa e Tonga. Fānau, mou foki mai, foki mai kia Sihova. Foki mai kia ʻElohimi. Foki mai kia ʻImanuela. Foki mai kia Sīsū. Ko e hala moʻoni pea mo e moʻui. Ko ia ʻa e fakafanongo ʻoku fiemaʻu he ʻaho ko eni. Ko hono ua, tala mai leva ʻe ʻĒsafe ke tau fakamanatu muʻa ki he kakai ʻa e hisitōlia naʻa tau fou mai ai. Pea ʻoku mou ʻilo pē ʻa e hisitōlia ʻo e kakai ʻIsileli. Nofo pōpula ʻi ʻIsipite. Faingataʻaʻia. Tataki pē kinautolu ʻe he ʻOtua, meʻa kotoa pē. Naʻa ne hoko ko e pou ʻao, ko e pou maama. Naʻa ne hoko ʻo fai hono tauhi kinautolu he toafa. Naʻa ne hoko ʻo fakahoko kinautolu ke nau maʻu ʻa e tauʻatāina pea mei he pule ʻa Felo. Ko e fakamanatu ia ʻoku hoko mai kiate kitautolu. ʻO ne tala mai, fakamālōʻia maʻu pē ʻa Sihova. ʻOua naʻa ngalo ʻa e fakamālō kia Sihova. Mou fakatapu, ʻoku ʻi ai e taimi lahi ʻoku tau natula, ʻoku tau poto he kole, kae ʻikai ke fakamālō. Ko e tuai mai pē ʻene maʻu mai, bye. Moutolu ko ē naʻe fale koloa ʻi Tonga, mou manatuʻi pē, ē? ʻAuē, ko siʻi meʻa ʻa ē ka ko ʻai. Siʻi mai pē muʻa he ka siʻi toki totonu, ka siʻi fai foki ʻofa mai. Bye. ʻOku fiemaʻu, tala mai ʻe ʻĒsafe, Saame 78, ke tau fakamālō kia Sihova. ʻOku talaloto e Saame, pongipongi, hoʻatā, efiafi, ʻoku fai e fakamālō kia Sihova. Meʻa kotoa pē. Ko hoʻo ʻā he pongipongi, fakamālō kia Sihova. Ko hoʻo ʻalu ki he ngāue, maʻu hoʻo vahe, ʻofa mai ʻo fakamālō kia Sihova. Meʻa tokoni he tēpile, ʻoua ʻe vave ki he kai, ka ʻuluaki fakamālō kia Sihova. ʻUluaki fakamālō kia Sihova he meʻa kotoa pē. Pea tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Moʻoni pē lau ʻa e punake, ko e ngāue tuʻu ki muʻa ke lau ʻa e mālō ʻa e ʻOtua. Tala ʻene ngaahi ʻofa. Tala ia ʻe Tonga. Tala ia ʻe Lātū. Ki he fānau ʻa koe. Pea mo e fānau. Ke ʻoua naʻa ngalo e fakamālō ʻa Sihova. ʻOua naʻa ngalo. Koloa ʻa Tonga ko e fakamālō. Pea ko Tonga tau ai sele. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kau fai muʻa e talaloto ko eni. Pea ʻoku ʻilo pē hoku tokoua taʻokete ko eni. Mau nofo ʻi Tuʻutuʻu Angakava. Mau hiki mei Pelehaki. Pea tangataʻeiki mei Pelehaki. Pea ko e fineʻeiki pea mei Kolovai ʻAhau. Kolovai, ʻa e faʻē ʻa Lātū. Pea mau hiki mai ki Holonga koeʻuhi ko e ako, ko e meʻa kotoa pē. Ko e taimi ʻoku haʻu ai ʻa Tonga pea mo Lātū, he efiafi, tau ke efiafi Sāpate kotoa pē. Fai ʻemau feohi, pea mo ʻemau lotu fāmili, mo e meʻa kotoa pē. Ko e meʻa ʻoku haʻu mo Tonga. Ke fai ʻaki ʻemau ipu tino, mau tokolahi foki. ʻAngeʻange pē e fāmili ʻo Meleʻana, ʻenau tokolahi. ʻA e tamai ʻa Lātū. ʻIa mau tolu fāmili faʻē ʻa Lātū, ʻemau tokolahi. Pea ʻoku nau maʻu pē ʻo nau fata mai ʻo fuʻu milamila māpakupaku ʻe ua. Taha maʻa e fāmili ko ē, pea taha maʻa e fāmili ko ē. Pea ko e meʻa ʻoku fai ko e tāpuaki, ko e tāpuaki māpakupaku, ko e pete mau takitaha kotoa pē laʻi māpakupaku. Pea ke taha foʻi mā ia, ke lava ia paku, mau tofu ai. Fakafetaʻi. Ko e laumālie ʻo e fakamālō. Neongo ko e laʻi māpakupaku ʻa Tonga. Ka naʻa mau mākona. Neongo ko e laʻi māpakupaku. Ka naʻe fai ʻaki e ʻofa. Monūʻia ha fāmili. ʻOku ʻumu lū pē mo hapu pē, kae kiki ʻaki e fakamālō kia Sihova. Ko e meʻa ko Tonga ia. Ko e meʻa ko Tonga ia mo Lātū. Ko ia e motuʻa ko eni. Fakafetaʻi. ʻE fai ʻene ngāue, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e fakamanatu mai e ngāue ko ē. Ka ke safe ʻoua naʻa ngalo e ivi ʻo Sihova. Ivi fakaofo ʻo Sihova. Hai ha taha ivi te lava fakamā, ʻa e fuʻu tapu kulokula. Sihova tele. Sihova tele pē. Mōsese, ʻe lava fēfē, ʻOtua ʻe lava fēfē. Kapau ʻe ʻikai ʻiate kimautolu, ʻikai te mau ʻalu. Mōsese ʻalu, ʻalu ʻikai ʻiate koe. Hā e meʻa ko ho nima, ko e tokotoko, hiki ho nima. Mavae ua e ko kapisi. Fononga e kakai fili ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e fuʻu ivi ia mo e mafi ʻo e ʻOtua. Ko e mafi ʻo e ʻOtua naʻe foaki ki Tonga. Ko e tangata naʻe fai ʻemau lotu fāmili, ʻa e fāmili heni Aotearoa. Ko ʻemau fāmili he fakahoko mai mei ai. Kimuʻa atu ke fai lockdown. ʻOku lolotonga hoko e lockdown kātaki. Pea fai ʻemau lotu fāmili ʻi he tohi ʻEkisoto. Vahe 31. Pea mau fevahevaheʻaki. Ko e tokotaha naʻe fili ʻe Tēvita ke ʻomi, ko Pesalili, ke ngaohi e ngaahi nāunau ʻo e tāpanekale ʻo e ʻOtua. Ke ne hanga ʻo tongitongi siliva mo e koula. Pea aʻu ki he tongi ʻakau, ʻa e ngaahi nāunau ʻo e temipale. Ko Tonga Uēsile. Ko e Pesalili ʻo e fāmili. Ko hono talēniti ko e tātongotongo. Pea naʻe moʻui ai e fāmili, fai ai e fatongia, hiki, fakalāngilangi, fakamālō kia Sihova. Tauhi ʻaki e fānau ʻi he ako. Pea ko e ʻuhinga ʻenau pehē ʻaho ni. Ko hoʻomou moʻui fānau, mo hoʻomou fāmili. Tala ko hoʻomou fanga mokopuna, ko e tātongotongo ʻa Tonga. Tātongotongo, ko hono talēniti, naʻe foaki ʻe he ʻOtua. Pea ke ngalo ʻiate au, pea sio ʻi he lava ange. Tala mai, ʻalu, ʻe ʻalu ki ʻuta kumi ha kiʻi potu vaʻa fau, mo e meʻa tahi. Ko e ʻakaʻaka pasikala pē. Fakamaʻu pē ʻi ʻolunga, seisoa. Pea ʻalu, takainga fau, takainga ʻakau. Siʻi ʻaka pasikala pē, ʻo, ʻalu, ʻe tātongotongo. ʻO mo Lātū, fai e fakameili. Mau tolu ko eni he Tupou High School, ko e tatau pē. Mau ʻilo pē ʻaho fakameili, ʻo, ʻaho kai ʻaisikilimi ʻa mautolu. ʻO hiko mau pē ko Lātū mo Tonga, mau sēniti ʻa mautolu. ʻIkai ngalo ia, mau manatu. Ka ko e ivi ko ē naʻa ne maʻu, mo e talēniti naʻe ʻave ʻe he ʻOtua. Ko ia naʻa ne fakahoko fai ʻaki e fatongia. Fahu, ʻulumotuʻa, Pea mo e fānau ʻo e fakapōpula. Talanoaʻi eni ki he fānau. Talanoaʻi e tātokitongi ʻa Tonga. Talanoaʻi e fakamei ʻa lātū. Talanoaʻi ko hai ia naʻe lava ke ʻave ke heʻi pē ʻo ʻave fakafaitoʻo, fakafalemahaki ki ʻAmelika. ʻIkai ke toe ʻalu ia ha falemahaki, ʻalu ia pē lātū mo Tonga. Pea mo e fuʻu toketā tuʻumālie ʻo ʻave nautolu ki ʻAmelika. Ivi ia Sihova. Falala kia Sihova. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku tau manatu pē ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi ko e ivi mo e ngāue fakaofo ʻoku fai ʻe Sihova. Tau fanongo muʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua. Tau fai ʻa e fakamālō ia ʻi he meʻa kotoa pē. Pea ko hono fakaʻosi, ʻoua muʻa naʻa ngalo, ʻe talamai ʻe Saame, ʻe ʻĒsafe. Koeʻuhi ke hā e tala ʻo e fānau mo e fanga mokopuna. Koeʻuhi ke tuku ʻenau falala ʻia Sihova. Ke tuku ʻenau falala kia Sihova. Tala ki he fānau, tala ki he ngaahi pēpē. Ke tuku ʻenau falala ʻia Sihova. Ko e fakamanatu ia ʻoku ʻave ʻe ʻĒsafe ki he kakai ʻIsileli. Ko au Sihova ko ho ʻOtua, naʻa ku ʻomi koe mei ʻIsipite, ʻoua naʻa toe ʻi ai ha ʻotua ʻe taha ʻe ua ki ai. ʻIsa. Naʻa ko e fekau pē ia ʻoku toe ʻomi ʻe Tonga kiate kitautolu he ʻaho ko ē. Pea mo e folofola ko ē. Tuku pē muʻa ʻetau falala ʻia Sihova. Talamai he tohi Palōveape, ʻoua naʻa ke falala ki he ivi ʻoʻou, ka mo e poto ʻoʻou. Ka ke fāki pē kia Sihova. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, mahalo ke falala ki ai. Mahalo pē ʻoku ou vahe, ʻoku ou vahe lelei, lau afe pē he uike. Ka ke falala pē ki he fonu hoʻo uāleta. Mahalo pē ko hoʻo fale fakaʻofoʻofa, ʻikai ke toe ʻi ai ha Tonga ʻe tatau mo ho ʻapi. Mahalo pē naʻa ko e ʻuhinga ko e poto hoʻo fānau, ko e ʻoku ke fai ʻaki e falala. Fakamanatu mai he ʻaho ko eni e folofola. ʻOku fakamanatu mai ʻa Tonga kiate koe, ke fakahū ka ko e fānau kiate kitautolu. Tuku hoʻomou falala ʻia Sihova. ʻIsileli, fai hoʻomou fili ʻa moutolu he ʻaho ni. Ka ko au Sosiua mo hoku fale, te mau tauhi kia Sihova. Fili ʻe fai Tonga tau ai se. Ko e hue mafu, tuku ai tau. Ne lau mai, Mikio, Kavakusi, mo Fahu. Meleane, ʻAna, ka mo e fānau, ka mo e fāmili, mo e fanga mokopuna. Ka tapa ʻi māmani, mo Tonga. Ko e fakamanatu ʻa Tonga, tau ai se. Tuku hoʻomou falala kia Sihova. ʻOtua mo Tonga, ko ia pē hotau tofiʻa. Fakafetaʻi. ʻOku ʻikai ko ha lea ʻaki pē. Ka ko e mateaki maʻa Tonga, koeʻuhi ko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ke ke moʻui ai, pea u moʻui ai he ʻaho ko ē. Naʻa ku ʻalu hake maʻa mi pepe. ʻAki mei maʻa mi popo, ʻo fai ʻa e falala. ʻE ʻoua ʻe mamafa. ʻE ʻoua ʻe manako. He maama ʻe taʻemalu mo hono kiʻi kolo. Ta nofo ʻa nofo, kumi ʻa nofo. Ko ʻetau kumi ki he ʻOtua, ko e tuʻunga ʻo e moʻui ia. Tohi ʻo hingoa, tohi ʻo moʻui. Ko e Tonga tau ai se, tangata ne fakapapau. Ko Sihova pē ko tau. Ko e falala kia Sihova. Naʻa ku fanongo kia Sihova. Naʻa ne ʻomi hoku talēniti ʻo tātōtō. ʻOmi e tāpuaki ʻo e fānau mo e fanga mokopuna. Pea ko kinautolu eni ko e, ko e fakamanatu ē. Fanongo kia Sihova mo ʻene folofola. Fai hoʻo fakamanatu, mo e fakamālō ʻia hono fuʻu ivi, pea mo ʻene mana fakaofo. Pea fai hoʻo falala kia Sihova. Fakafetaʻi. Fakamāʻopoʻopo. Fanongo. Fai hono fakamanatu. Fai ʻetau falala. Pea ko hono ola, ko e tenga te tau tō, te tau ʻutu pē ko ia. ʻI he lēsoni ko ē naʻe lau ʻi heʻemau failotu fakaʻosi ʻo Seini Lātū Uaisele, ʻia Luke vahe 8 veesi 21. Ko e fakamāʻopoʻopo, kapau naʻa mou fanongo lelei, ko e fakamāʻopoʻopo ia ʻo e tala fakatātā ʻe Sīsū ʻa kinautolu ʻoku fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua pea fai ki ai. Fanongo ange fekauʻaki ʻa e ongo Saame, ʻa e ongo lēsoni. Pea mo e meʻa ʻoku ʻomi he ongo fāmili he ʻaho ni. Mo hono fakaola. Ko fē kelekele ʻoku ke ʻi ai? Tō pē mei hala, moloki pē pea ʻosi, kei loto fefeka pē. Mahalo pē ʻoku kei makapefeka, kei fefeka pē hotau loto, ʻikai ke tau fie fakafanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Mahalo pē naʻa pupuiva pē ʻetau moʻui, ngaahi meʻa kehekehe ʻo e māmani ko eni. Faingataʻaʻia ai ke hū mai e ʻEiki ki hoʻo moʻui. Ka fakafetaʻi, naʻe ʻi ai ha kelekele, ha loto ʻoku fakaʻatā, ha loto ʻoku hangamālie, ha loto ʻoku fonu ʻofa ki hono sino, ʻatamai mo e laumālie, ki hono fāmili, ko e ʻofa ia ʻa Tonga mo Lātū. Pea hoko e moʻui, ʻo hoko ia ko e potu tāpuaki mo fakaʻaho. Ko e fakamāʻopoʻopo ko ē ʻa Luke. Ko ia ʻoku fanongo ki he folofola, pea tauhi ki ai. Ko ia ia, ʻoku ngaahi tokoua. Ko ia ia ʻoku faʻē. Ko ia ia ʻoku fāmili. ʻOku hāʻele ai pē ʻa Faifekau Sila Siufaga. Folofola ʻa e ʻOtua. Ne fakahoko mai fakamanatu he ʻaho. Ko ia ko ē ʻoku fanongo, pea tui, pea falala ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea fai ki ai, ʻo hono fakaola, muʻa mai ko ē, tamaioʻeiki lotoloto, ʻe ʻoua ke tā ko mo ia. Neʻineʻi ke fakamāʻopoʻopo ʻe Tēvita, monūʻia ko e tangata ko ē, ʻoku ʻikai fou he fakakaukau ʻo e fakaʻotua mate. Pe tuʻu he hala ʻo e fakakovi, pe nofo he nofoʻanga ʻo e manuki. Ka ko e lao ʻa Sihova, ko ia pē ʻoku manako. Ko ia ʻoku falala ki ai. Ki he māfimafi ʻo Sihova, ki he mana ʻo Sihova. Ko ia pē ʻa e helo ʻOtua, ko ia pē ʻa e Tamai Taʻengata, ko ia pē ʻa e Pilinisi ʻo e Melino. Fakafetaʻi, ko ia ia ʻoku tau fakamanatu he ʻaho ko eni, koeʻuhi ko Tonga, pea mo Lātū ʻAisele. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakatauange ʻe he fāmili, ʻoua muʻa naʻa ngalo. ʻOua naʻa ngalo ʻiate kimoutolu ʻa e fakamanatu ʻo e ʻaho ko eni. Ko kimoutolu ʻoku hoko atu ʻa e palani ʻa e ʻEiki he moʻui ʻa Tonga mo Lātū ʻAisele. Fahu fakamālō atu. ʻUlumotuʻa fakamālō atu. Kavafusi mālō e taʻu ni. Meleane, ʻAne, toe mo e fānau mo e fāmili, pea ʻoatu Sione mo Louhangale mo e fānau ʻi Tonga, ʻAmelika, ʻAositelēlia. Ko kitautolu eni, hoko atu ʻa e fononga ʻo e fāmili ʻo Tonga Tau ʻAisele mo Seni Lātū ʻAisele. Tau fanongo kia Sihova. Fakaʻatā hotau loto. Fai ʻaki ʻetau fakamanatu ʻa e fakamālō, e ivi ʻo e mālohi ʻo Sihova, ʻo ne ngāue fakahoko. Pea tuʻu ai ʻetau falala. Pea fai ai ʻa e fakaola ʻo e moʻui. Ke langilangiʻia ai e ʻEiki. Fēfē nai hoʻo ʻaho fakamanatu? Fēfē nai hoʻo maka fakamanatu ʻoku hā pē e tohi ai? Ko e taimi ʻe taha mālie e tohi ia. Mālie ʻaupito. Ka ʻoku ʻafio hifo ʻa Sihova. ʻAfio hifo ʻa Sihova. Ke fakatauange ke hoko ho ʻaho fakamanatu ko e ʻaho ia langilangi, fakamālōʻia ai pē ʻa e ʻOtua naʻa ne foaki mai ʻa e moʻui kiate koe. Taʻu ʻe 77. Tānaki atu muʻa ʻa Sihova ke 78, kae fakakakato. Ko hotau fiha eni he taʻu ko eni. Ko e kole ke fakamanatu ʻa e fāmili ʻa Tonga. Tānaki atu muʻa ʻa Sihova. Kiʻi tuku hifo muʻa hoʻo faʻa lomilomí. Kae ʻoange ha faingamālie ʻo e folofola ke fakafanongo. Fakamanatu maʻu pē ʻa e fakaofo ʻo e ngāue ʻa e ʻEiki ki hoʻo moʻui. Pea fai ai hoʻo falala. Pea taimi ʻe tō mai ai e ui ʻa e ʻEiki kiate koe, ʻoku ke tali koe, ko au eni ʻEiki. Fai mai hoʻo folofola. ʻOku ou fakaongo atu Tonga Tau ʻAisele, Seni Lātū ʻAisele. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea mālō ʻaupito ki he ongo faifekau, ko e ongo tuongaʻane pē foki eni ʻeku fineʻeiki. Pea ko ia naʻa puʻi pē kia kinaua, faingofua pē puʻi kia kinaua, fakamālō atu. Ko e mou fakamolemole, ʻe fai kiʻi helepakusi atu heʻetau polokalama, he ko e meʻa kotoa pē ʻoku lava pē ke leʻei, ko e moʻui pē taha ʻoku ʻikai ke toe lava ʻo leʻei he taimi ʻoku ui ai ʻa Sīsū. Ko e ʻoku tangutu hē pea fakakaukau ke ʻatu pē muʻa ha kiʻi piokālafi nounou ʻo e Tamai ʻoku ʻuhinga ai ʻetau fakatahataha mai he efiafi. Ko hoku tehina heni, ko au, ko Meleane au, pea mo ʻAna, pea ko ʻema tamai, ko Tongatau Uēsile. Naʻe fānau ʻa Tonga mei he ongo mātuʻa, ko Fakatoumafi Uēsile, naʻe fānauʻi ia ko hono hingoa fakatenetene pē Fakatoumafi. Ka naʻe fānauʻi ia ko ʻIsileli Paula Falevai, ʻo Tongoleleka, pea mo Haʻatoʻu Haʻapai. Pea ko ʻene fineʻeiki, ko ʻene lele mai pea mei he fuʻu kua ko Fanongo Talanoa, ko hono hingoa ko ʻOfa Kipulotu Samiu. Pea naʻa ne fānauʻi ʻema tamai, ko ʻema tamai, ko e lahi taha ia ʻi he fānau ʻe toko 10. Pea ko Tonga naʻe fānauʻi ia ʻi he 1944, ʻi he ʻaho 24 ʻo ʻAokosi. Pea fakafetaʻi ki he ʻEiki, naʻa ne ʻoange ʻa e taʻu ʻe 77 mālō ke ne ʻi he māmani ko eni. Naʻa ne hiki atu ʻi he ʻaho 3 ʻo Sepitema ʻo e 2021. Pea ko ʻene fakaʻamu naʻe fakaʻamu pē ke foki ki Tonga. Pea neongo naʻe faingataʻa ʻi he fuʻu kuonga ko eni kuo fetaputapui ʻetau fehaʻaki, kae fakafetaʻi he ko Sihova naʻe ʻEiki vaka, ko Sihova naʻe kau, pea naʻe lava ai ʻo fakafolau ʻemau tamai ki Tonga, ʻo fai ai hono kiʻi putu ʻi Tatakamotonga pē ʻi Siamoka, ʻa ia naʻe lava atu ia ʻi ʻOkatopa. Pea naʻe mau hoa ʻemau tamai kia Seini Lātū Kailahi ʻo Holonga, pea fānauʻi ai kimautolu, mau fānau ʻe toko 10. ʻA ia ko e toko 11 kātaki. Ko e lahi taha, ko Sione Veatuku, ʻoku ne lolotonga fakakaungātamaki hono ui he konifelenisi ko e faifekau ʻi Pokotala Haʻapai. Pea hoko ai ʻa Fakatoumafi Uēsile, ne mau hoa pē ʻi Tatakamotonga, pea ko ia ʻoku nofo ʻi homau ʻapi fakafāmili ʻi Tatakamotonga. Pea hoko ai homa taʻokete, ko e lahi taha ʻi kimautolu, ko Luhangale Sauaki, Uēsile Sauaki, ʻoku ne fakakaungātamaki he falemahaki. Pea hoko ai ʻa e foʻi taʻahine ko au, Meleane Uēsile Toloke, mau hoa kia Vā Toloke, ʻoku ou kole ke te fai ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ou loto ki ai. Pea ko ia ʻoku tau fakamālō he ʻaho ni. Pea ʻosi ko ia kuo hoko ia ʻi hoku tehina, ko ʻAna Leaʻaetoa Uēsile Lauvao, ʻoku ne mau hoa ki Haʻamoa, pea ko māua ʻoku mai Nuʻusila ni. Pea ʻi he tuʻa ʻo ʻAna, ʻoku ʻi ai ʻa Simaima Uēsile ʻAfungia, ʻoku ne mau hoa pē pea nofo atu ʻi Tonga, ʻoku ʻi heni pē hono foha, ka ʻoku nofo ʻi tuʻa hē, ʻo teuteuʻi hoʻomou milemila mata ke mou meʻa atu mo ia mo homou ngaahi ʻapi. Pea ʻi he tuʻa ʻo Simaima, ʻoku ʻi ai ʻa ʻUlufuke Uēsile, ʻoku mau hoa pē mo ia, ʻoku nau nofo ʻi Tonga, pea ʻosi ʻa ʻUmu, ko homau kiʻi tuongaʻane, ko Peniami Taupapālangi Uēsile, kuo ne pekia, ʻo hangē ko e fakahohaʻa naʻe fai ʻe he faifekau, naʻe feinga pē ongo mātuʻa ʻiate kinaua, he naʻe ʻi ai e foʻi ngungu naʻe tupu ʻi hono ʻuto. Kae fakafetaʻi, naʻe haʻu ʻemau faʻē mei he fāmili ʻoku nau poto lea fakapālangi. ʻO haʻu ʻemau faʻē ʻo tokoni ki heʻemau tamai, ʻo na ō ki he fakameili ʻo fetaulaki mo e pālangi, ʻo aleaʻi ai ʻo ʻave fakatoketā ki ʻAmelika homau tuongaʻane, ʻikai ke totongi ha peni ʻuliʻuli ʻe taha. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻemau moʻui ʻi he lava ʻe ongo mātuʻa ko eni ʻo fai hona kiʻi fatongia ʻo ʻave tuongaʻane ko ia ka kuo ne pekia. Pea ʻi he tuʻa ʻo Peniami, ko ʻIlifeleti Uēsile, pea ko ʻIlifeleti ʻoku fakahingoa ia ki he foha lahi ʻo e faʻē tangata ʻo ʻemau tamai, ko Tēvita Sāmiu, ko hono foha lahi ko ʻIlifeleti ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. ʻA ia ʻoku lahi ʻa ʻIlifeleti, pea hoko e matāpule ko Kavafusi. Pea ko e hoko ia ʻIlifeleti ko Fakaʻānaua, ʻoku ʻi heni pē mo ia, ka ʻoku ʻi tuʻa mo ia he ʻo fai fatongia, pea ko ʻAnaua ʻoku nofo fakataha ia mo ʻAna ʻi Hastings. Pea ko e siʻisiʻi taha, ko ʻIlaisaane Koane Uaisele, ʻoku ne ʻi ʻAmelika, naʻe ʻalu fakataha ia mo ʻemau ongo mātuʻa. Kau fai pē muʻa ha kiʻi manatu melie, ʻoku ou loto pē ke lea mo tehina ʻo manatu melie ki heʻemau tamai. Ko e fāmili kātoa, kuo nau lave ʻiloa, ko ʻemau tamai, ko homau moʻuiʻanga, naʻe tā tongitongi ʻemau tamai. Pea naʻe ʻi ai pē homau fuʻu lalo foʻui ʻi homau kiʻi ʻapi. Ko ʻemau ʻā pē he pongipongi, teʻeki ai ke ʻuʻua e moa kuo ʻosi lea e vaʻakau tā tiki ʻemau tamai. ʻO tā e tiki, pe ko e hā e ʻīmisi ʻoku hoʻata mai ki hono ʻatamai, ko ia te ne hanga ʻo tā tongitongi ki he vaʻakau. Pea naʻe ʻalu leva ʻemau faʻē ʻo fakameili, ʻo kote ki he pālangi, he naʻe poto he lea fakapālangi, ʻo fakatau ʻena tiki, ʻo tauhi ʻaki kimautolu fuʻu toko 11. Pea fakaakoʻi kimautolu, pea ʻave kimautolu ki he lotu. Pea ʻoku ou tui taʻetoeveiveiua, ko e tōʻonga ia naʻa na fai. ʻO mau hoko ai fefine mo e fuʻu tangata ʻi he ʻaho ni. Pea ko e hangē ko e lea naʻe fai ʻe he faifekau, ko ʻemau moʻuiʻanga pē ia ʻa e tā tongitongi ʻemau tamai, mau ʻi ai pē ʻemau kiʻi sēniti. Pea ko e taimi ko ē, he tupu hake, faʻa ʻalu ia ʻo tufi mai hina. Tufi mai ʻo fokotuʻu e hina lēmani, pea u tala ki heʻeku tamai, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke ha taha ʻo ala ki ai, he ʻoku ou tui naʻe maʻu sēniti ʻe 17 ki he 30, he manatuʻi he taimi ko ē. Pea ʻoku ou haʻu kae ʻiloa haku foʻi hina, ʻoku ou ʻita, ʻalu ʻeku tamai ki he hele uila, ʻo ʻomai e hina, ʻo fakatānaki ki heʻeku hina, tā ko ē te u haʻu pē ʻo tānaki ʻeku fanga puaka ʻi Nuʻusila ni, maʻu ai pē kiʻi sēniti ʻe 17 ke hoko atu ʻa e moʻui. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu Tonga. Pehē ange mai naʻe lava ke ma ō atu mo ʻAne ʻo kiʻi Tonga ha faʻahinga fatongia fakaʻosi kia koe. Mālō ʻaupito Tonga hoʻo tōʻonga ʻiate kimautolu. ʻIkai ke ke loto ke ʻave mautolu ki ha ngaahi feituʻu, ka tau masiva pē hotau kiʻi ʻapi, mo tau nofo pē, pea tau neʻineʻi ke ke loto ke fakahingoa hotau kiʻi ʻapi ko Masiva ʻIloa. He naʻe ʻikai ke puli ʻetau masiva. Pea ko ia, fakamālō atu fāmili, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha kakai kehe ia ʻe ō mai, ko hoku fāmili pē. ʻOku ou loto ke, naʻa ku loto ke nau ō mai, naʻa ō mai ha kakai kehe ia ʻo lāunga ha fuʻu fuoloa haʻatau fai meʻa. Pea ʻoku ou fakamālō atu fāmili, ʻoku ou fakamālō Likio, mālō ʻaupito hoʻo meʻa mai mo e fānau, ke tau kau fakataha he ʻaho ni. Ka te u ʻoatu e kiʻi faingamālie ko eni ki hoku tehina, pea ʻoku ʻi heni pē ʻa e foha, pea mo e fānau, ʻa e tehina hoko heʻemau tamai. ʻOku nau tonu, naʻa nau tonu ke nau fai e hiva fakavahaʻa lēsoni, ka naʻa nau kiʻi tōmui mai, pea ʻosi pē lea ʻa ʻAna, ʻoku ou kole atu Valingi ke ke haʻu mo hoʻo fānau, ko mautolu ko ʻemau nofo pē ʻa fānau, pea mau kole fakamolemole atu mātuʻa, mou sio mai kapau ʻoku fehipakaki ʻemau fai polokalama, mou fakamolemoleʻi kimautolu, ko e ngataʻanga pē siʻemau ʻilo nounou ʻoku fai he ko e ako ngāue pē. Te u ʻange kia ʻAna, pea toki haʻu ʻa Valingi mo hono fāmili. Mālō ʻaupito. ʻAlofa lava. Mālō e lelei, ko e fie faingamālie ʻoku tuku mai kia au ke vaevae ʻaki ia manatu melie ki he tamai ʻofa ko eni. ʻOku ou manatuʻi pē heʻemau tutupu hake, hangē ko e lau ko ē ʻe ʻAkipolo, ki he poʻuli he taimi ʻoku mau mohe ai. Fanongo ki he mesi tutu ʻakau ʻoku lea he tuʻapotu. Ko e tā tongitongi ʻemau tamai ke fakatau ke tauhi ʻa kimautolu, ko e toenga fāmili, ʻoku siʻi lave monūʻia pē ʻi he tā tongitongi ʻemau tamai. Taimi ʻe niʻihi ʻoku na ʻalu ʻo fakamei, ʻo na haʻu hifo mai e pasi, kapau ʻoku ʻi ai ha tuʻunga ika mo e fanga fakatapu, ʻoku maʻu mei heʻene fakameili, ʻoku tufa pē mei hala mai ki ʻapi, ʻosi ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe toe. ʻOku pehē ʻa e moʻui ʻa e tamai ko eni, ko e tamai ʻofa, tamai ʻoku ʻikai ke ne mahuʻinga ʻi ha meʻa, ka ko e ʻofa ki he kakai, ʻo tatau pē mo ʻene ʻofa kia mautolu. ʻOku ou manatu ki he taimi naʻe lele atu ai ki ʻAmelika ma feohi ai mo e tamai. Pea naʻe maʻu ʻene appointment ke ʻalu ʻo interview ke maʻu ʻene citizen. Hangē ko e lau, ko ma ako eni ne u fehuʻi ka ko e meʻa ki ai. Ko hai e Palesiteni ʻo ʻAmelika? Tangutu e motuʻa, pehē ʻo McDonald. Ko e hā e meʻa naʻa ku tala atu, ko Ronald McDonald. Ka ko e meʻa ki ai. Kapau naʻe moʻui ʻeta faʻē ʻe pehē atu kia koe. Pehē lau ko e no school before. So, ia te fāmili e tamai. Ka ko e moʻoni pē ia. Ko e ngaahi kiʻi manatu melie pē ia ki hoku mātuʻa mo ʻeku tamai ko e tamai ʻofa ka ne pehē mai kia au. Fai pē ma talanoa pehē mai. Siʻi, naʻa ma te kaha mo faʻē ʻa e ia. Ko e pehē ki ai, ko e meʻa ia ko ē. Pehē mai, kai ko siʻi mate ʻofa ki ai. Ko tangutu pē pē ʻo. Mo kulu no pē ʻo mata ko. Naʻe siʻi nofo pē naʻe misi ʻema faʻē. Naʻe siʻi ʻofa ʻema faʻē. Ko e tala ki ai, sai pē, vave pē ha taimi. Ui he, ko e ʻEiki, ko e ʻalu leva fiemālie ʻo fakataha mo ʻema faʻē. Ka taimi ko ē naʻe siʻi mālōlō ʻema tamai. Mau fekataʻi pē pē. Hane ʻasi atu mo hono foʻi suti ʻe pehē mai ʻema faʻē. Ei, ko e suti na mei fē ia, mei fai maʻa tama. Ko e kiʻi motuʻa, ʻoku fani ʻene Tonga, ko e kiʻi motuʻa ʻoku ʻofa. ʻOku ne lau pē ʻa ʻene fanga ʻila motu, mo e fānau, mo e fanga tokoua, mo e fanga tuofefine, ko ʻene fānau. Te nau muʻomuʻa nautolu ia mautolu. Ka fakafetaʻi kuo mau maʻu ha tamai taha sīpinga lelei kiate kimautolu. Pea ko e tenga naʻa ne tō, ʻa eni ʻoku mau maʻu, ʻoku mau tutuku ake pē ʻi he ngaahi meʻa naʻa ne akonaki mai kiate kimautolu. Fakamālō lahi kiate kimoutolu hoʻomou lava mai he efiafi ko eni, ke tau kaungā mamahi ʻi he failotu ko eni ʻoku fai ki fakafiemālie, fiefia ʻi he vakai atu kiate kimoutolu, ki he fanga faʻē, mo e fanga ʻangikolo, mo e fanga kāsini, tau pē sio nautolu ʻi Tonga he kei siʻi, mo vale mo sio atu kia Lupe, mo Lātū, mo meʻa mo nau heni, ko e ʻofa lahi atu ko Toakase, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, fakamolemole kapau ʻoku siʻi lava ʻo ʻilo atu homou hingoa, ko e ʻilo pē ʻo tau fāmili kotoa pē. Mālō e fakamālō kuo maʻu mai, pea fakatapu atu ki he foʻi fahu. Fahu, ko ʻena ʻalu fakataha pē ki heva mai ʻo ki meʻa maʻu. ʻOua ʻe fakamālō. ʻOku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mālō. Mālō. Kole ke u fakatulou atu. Ko e tomuʻa toka e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he kolōlia ʻo e ngaahi taʻu kotoa. Ko ʻene melino, ko ʻene ngaahi lelei, tau ʻinasi he efiafi ko ē. Fakafetaʻi ʻoku laumālie ko ia kuo ne ʻofa ke fifili mautolu. Kuo ne fakatahataha kitautolu ki he malumalu ʻo e ʻapi ko eni, ke fai ai hano tanumaki mo hono toe fakatahatahaʻi kimautolu, ʻa e fānau mo e fanga mokopuna ʻo Fakatoumafi Uaisele, kae tautefito ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻo Seilatu pea mo Tongatau Uaisele. ʻOku ou kole fakamolemole atu ki he faifekau, houʻeiki mo haʻa matāpule, neongo naʻe ʻikai ke vahe mai ʻe he fānau haku koloa, ka kuo fakapunakaki au he māfana. ʻOku ʻi ai pē ʻa ʻeku manatu melie ki he tuʻunga ʻaki ʻo e fineʻeiki. Ka kimuʻa ke u fai ʻeku manatu melie, ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he fāmili ʻo Seilatu, ka u ʻoatu hoku kiʻi puipuituʻa, he ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku lahi ʻa e kakai ʻoku ʻikai ke nau siʻi meaʻi pe ko hai ʻa e kiʻi finemotuʻa tuʻa ʻoku siʻi lele mai ʻo fokotuʻu he feituʻu toputapu ko ē. Ko au ko e Tamau ʻa Siasi Lolotu ʻAkini Ui kātoa, ʻoku mau hoa ia kia Kalisi kātoa ʻo Takamotuʻa. Pea ko e fika tolu au ʻi he fānau ʻa Siasi Loloma. Pea ʻoku ou siʻi lele mai mo e kiʻi fāmili ʻo fokoutua ʻi he vāhenga Hawke's Bay. Pea ʻoku ou fiefia he houa ko eni, koeʻuhi ko e fie tō mai au ʻe Meleane Toloke, pehē kia ʻAna Lavao mo Fakaʻataua, ke u siʻi lele mai ke mau kaungā pīkitai uma ʻi he houa ko eni. Fakamālō lahi atu fāmili. Ko hoku hingoa ko Falelotu Foʻou Kātoa Pahulu. Ko au, naʻe fanauʻi au naʻe tala mai ʻe heʻeku kui ʻe ʻOfa Sāmi Uaisele, ko ho hingoa, ko e fakahingoa pē ko ē ʻe hoʻo fanga tamai, ʻe Siaosi Moala mo e fanga tamai. Koeʻuhi pē ko ē, ʻi he taimi naʻe fuofua langa ai ʻa e falelotu ʻo Tatakamotonga Ua. Taimi lahi naʻa ku hanu kāinga, ko e ʻuhinga ʻoku ou sio fakahingoa ki he fale. Pea taimi lahi naʻa ku fakafehuʻia au ki heʻeku kui, kia ʻOfa Sāmi mo Fakatoumafi, ʻoku ou kei siʻi pē, pea naʻa na lea ʻo pehē, ko ho hingoa te ke monūʻia, pea ko koe te ke monūʻia ʻi ha taimi ʻo ka ke ka fai lelei ki he meʻa ʻoku talanoa ki ai. Ko ia naʻe fai mai siʻeku fononga, mau fāmili, naʻa ku toki ʻilo ko hoku husepāniti ko e faifekau. Fakafetaʻi hoku laumālie, ko tali lotu ʻa Langi, ko e lea ʻa ʻeku kui. Pea foki ʻeku lea, naʻa ngali ko e fuʻu lōloa. Fakaʻapaʻapa lahi atu, Lea Toloka, ʻe kia ʻAna. ʻOku ou tangutu ʻi he poʻuli ko eni, ʻoku ou ongoʻi lahi. ʻOku ʻikai ko ha taha tonu au ke u meʻa. Lele mai ʻo fokoutua atu he poʻuli. ʻOku ou ʻilo ko e siʻi au ia, ʻoku ʻikai tonu au mo e nofoʻanga ko eni. He ʻosi ʻi ai pē siʻomau tala. Ko e faʻē ko e fefine ia naʻe ʻofa, fefine longoaʻa. Naʻa ne ʻosi talatalaifale pē kimautolu ʻa ʻene fānau. Ko hoku fanga tuongaʻane, ko mou mei tala. Pea ko au, ko e faʻētangata ia ʻa e fānau ko e fanga tuongaʻane. Fakamālō lahi atu Lea Toloke ko ia ko e liulalo ʻo moʻui, ka ke tō mai ʻa e kiʻi matalaʻi moʻosiko, ke ʻomai ke tangutu hē, ke hoko ia ko e teuteu ki hoʻo vascola. Pea ko ia ʻoku mau ʻofa lahi atu Likiō. Ko Likiō, ʻoku fakatoumaʻu pē heʻeku tamai mo ʻeku faʻē. Ko ʻeku tamai ʻa Likiō. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kia Tokilupe mo Latu. Ko e fānau ko eni, naʻa ku nofo pē mo nautolu ʻi he fale ʻe taha. ʻI he taimi naʻe kei moʻui ai ʻenau fineʻeiki. Naʻa mau nofo ʻi he mau ʻapi masiva. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu ʻi he meʻa kotoa pē, leveleva e malanga. Mou kātaki, ʻoku fiemaʻu ʻe he pālangi ke scan ʻetau vaccination pass. Ko e ʻuhinga ka tau toki, ka ʻoku sai pē ke fai hiva ka toki scan ʻanai ʻo leke tuku. Mālō. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo fai atu ʻe he potu toputapu ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki mo e faingamālie ʻoku mau maʻu he efiafi ko eni. Pea tuʻunga ʻe tolu mui, ʻo lele mai ka ngalo e tau ʻatā ia ʻi ʻapi. Ka ʻoku ou ʻilo pē maʻu lahi e hoa. Ka ko ʻofa ki pulotu eni, and Elizabeth ko e fānau pē ia ʻa e fanga mokopuna ʻa Sāpi Uaisele Fakatoumafi, ko ʻofa ki pulotu, and Elizabeth, Vilivele Uaisele, Jeremiah, ko Manupule, tangutu mai mei mui. Mahalo pē ko e kei fekau e foha ia ko eni e hiva. Tau kiʻi hiva ko ē te mau hiva ki he efiafi ko eni. Hangē ko e folofola ko ē naʻe lea ʻaki e faifekau, tuku e folofola ke lea kiate koe. Ke lea folofola kiate koe, pea mo au, pea mo hoʻo fāmili, pea mo ʻetau fāmili. Ko e hiva ko ē, ko e hiva ko ē he efiafi ko eni, ko e meʻa ʻe taha ʻoku tuku homau loto, ko himi kotoa pē ʻoku mau fai ke fakalāngilangi pē ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko ʻetau ʻi heni hangē ko e lau ʻa ʻAisea, hangē ko e lau pē vakai ki hono lelei pea mo hono fakaʻofoʻofa ʻa e fakataha ʻa e kāinga ʻi he feʻofoʻofani. ʻĒmeni. Pea ʻoku ou fakatauange pē hoko e kiʻi hiva ko eni, ʻe hoko ko e tāpuaki kiate kimoutolu, Tongatāu Uaisele, ko e kiʻi hiva ko eni kia koe ia. I know you listen to us, but at the same time, we want to glorify God on this time. Let's sing the song. Amen. Mālō. Ko ia ko e, ke sio mai ki he lātū, tōtō atu e hako tō mafina ʻo poto hiva fakapālangi. Ko e hoko atu leva ki heʻetau polokalama, pea Tuakase Pongi Junior. Mālō. Mālō fāmili. ʻEiki Sihova, ko e ʻOtua, naʻa ke ʻafio talu mei muʻa, ka potu koe siʻi taha au, ka ke manatu siʻo fānau. ʻEiki taupotu, ko e Tamai, tali e lotu ʻoku ou fai. fānau. Pea nau fai e fakamālō ʻo ia. ʻEiki Sihova ko e Tamai. Naʻa ke ʻafio tau. Tali ʻa e feilaulau ʻo e fakamanatu pea mo e fakafetaʻi. Tonga Tau Uaisele. Taʻu ʻe 77 mālō. ʻEiki. Mau lea fakataha pē mo e Saame ʻo e ʻaho ko eni. Tānaki atu muʻa ʻa e Saame ʻa ʻĒsafe. Ke 78 ʻaki. Ke fakamanatu ʻaki ʻemau fakaongo ʻa e fahu, ʻulumotuʻa, fānau ē pea mo kimautolu ʻOtua, fāmili. Ke mau fanongo ʻEiki ki ho leʻo. Hoʻo leʻo ʻofa. ʻOku vanavanaiki mai ʻa e pōpoaki ʻa e ʻAfiona. Ko au Sihova ko ho ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha toe ʻOtua ke ua ʻaki au. ʻEiki Sihova, ko e kelesi. ʻOmi ha ivi ke tokoni mai. Ke mau kau kotoa ʻi he fakamanatu ʻo e ʻaho ko eni. Kuo hiki atu ʻa Tonga ia, Tau Uaisele. Pea poupou atu pea ko e 2024. Siʻi Seini Lātū Uaisele. ʻOku mau tolu eni, ʻIsa Usi, Peniasi Naʻa. Mau tolu eni, Sione Lohanga, Simaima mo e toenga ʻo e fāmili mei Tonga. Siʻi Meleane Heni. ʻAna, fānau mo e fakamoʻoni. Fau ē, siʻi faifekau ē, Semisi Kailaka. Siʻi hoa ʻo e faifekau mālōlō, Kalisita Pou. Siʻi fānau mo e fāmili kotoa. Mei he foʻi ʻoneʻone. Mo e fuʻu pua ʻo fanongo talanoa. Fakafetaʻi. Mau taha pē he ʻAfiona. Mau fanongo ʻa e manatu melie he ʻaho ko eni. Pea ko e tāpuaki kiate kimautolu ke mau lotu pē ia. ʻEiki Sihova, ko e Tamai. Tali e lotu ʻoku mau fai. Fakafetaʻi hoʻo palōmesi. ʻE hoko mai e Tama ko e helo ʻOtua. Ko homau ʻImanuela. ʻE hoko mai ko Sīsū. Ke ne tatafi atu ʻa e poʻuli lōlō ʻo e maama ko ē. Kae hoko mai e maama ʻa e ʻAfiona mo hoʻo folofola. Ke tuku muʻa ke fakaola ia ʻemau moʻui. Ka ko e fānau. Ke tupu ʻo hangē ko e ʻakau ʻo e Saame ʻuluaki. ʻO maʻuiʻui hono lau he taimi kotoa pē. Pea tōʻulu ka ko hono fua. Pea ka ha meʻa te mau fai, te mau monūʻia pē. He ʻoku mau falala kia Sihova. ʻA Sihova naʻe falala ki ai ʻa e ʻOtua. ʻA Sihova naʻe tuku ki ai e tupou ʻuluaki. Ke muʻomuʻa e meʻa kotoa pē. ʻI he louʻolive pea ko e lupe. ʻA e fonua kotoa ʻoku moʻui ʻaki. Fakafetaʻi ʻEiki ka meʻa ʻe ʻofa. Ko ʻemau pōlepole pē, naʻa mau hiva, naʻa mau ikuna ʻi he hā. Pea nau tali mai. Ko e taʻataʻa pē ʻo e ʻAfiona. Ko e ʻoku pilikia he mau fuka. Ka ko ʻemau fakaʻamu ʻe ʻOtua, ko e fakamāʻopoʻopo, ko e fakamanatu, ka ko e fakafetaʻi ʻo e lotu ʻo Tonga Tau Uaisele. Pea mo e fānau, mo e fāmili ʻa ko eni ʻataʻatā. Ke ʻohu pē ʻa e ngeia mo e lāngilangi. Tokoni mai ʻEiki. Ko Sihova ʻoku tuha mo homau vaivai. Ko koe homau Sihova Siaila. Ko koe pē homau Sihova Sama, ko koe pē homau. Pea ko koe pē. Ko koe pē ko homau ʻImanuela mo homau Mīsaia. Ke mau kau fakataha mo e kau ʻāngelo. Ke kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu. Koeʻuhi ko ʻemau tali koe. Ko homau ʻEiki, ko homau Fakamoʻui. Pea ke hoko mai koe ʻEiki ʻo taloni pea ke tuʻu ʻi homau moʻui. Ko homau hoko ai e tamasiʻi ʻo Pētelihema mo Nāsaleti. Mau kau fakataha he fakafetaʻi. Mau tukulolo kakato e ʻEiki pea mo e kau poto, kau poto. Foaki atu homau moʻui ʻEiki. Siʻi fānau, kau fānau. Meʻa kai ka ko pou. Lotu ʻEkelesia. Moʻui ʻa Tonga mo Sipi atu. Mau tolu ʻi hoko atu. Ka taki mo e ʻAfiona ʻikai hē mau fononga. Mau hao e meʻa mei hoʻo ke tēvolo ke mau moʻui ke kaihaʻasi ko tāmateʻi mo fakaʻauha. Kae fakafetaʻi ko e ʻOtua ikuna e ʻAfiona. Meʻa pē ia ke mau vitiviti, ke mau polepole. Sīsū, ko homau maama pē koe. Neongo e poupouʻi e fononga, ke mau maama pē koe ia. Fakafetaʻi ko e ivi ho Laumālie, ko homau fakamoʻoni pē ko homau mālō. Neongo e tūnuku mai e fili e tau pē mo Lautea, te mau ikuna pē. He ko e Sātai pē ʻa Sātai. Fakafetaʻi. Neongo e maumau e tauhi, tauhi ngoueʻanga. Mole e fanga manu. Ka mole atu ai mo e tamai ko e faʻē. Tuʻu mei muʻa ki fahu, ʻEiki ʻo Kavafusi, ko e mau fānau ē, ke mau loto toʻa, ke mau loto lahi. He ʻoku mau falala kia Sihova. Pea ʻikai mau ʻea e mau moʻui. Aʻu ki he taimi kuo ʻi mahaki, kuo tā ko e. ʻEiki ē, tokoni mai, ako mai. Ka mau ka tutupu he kōkō. Fakafuofua ko homau ngaahi ʻaho. Ke mau utu ai pē ha loto ʻoku poto. ʻO ʻave e kolōlia mo e lāngilangi. Ko ʻemau lotu ē mo ʻemau hū. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻE tāpuaki pē ʻe Sihova mo e tau. ʻE hulungia mai ʻa e meia, ʻe kelesi ʻo fakafonu ʻa kimoutolu. ʻA e fahu, ʻa e fānau, ʻulumotuʻa mo e fānau. Ke ʻoange pē ʻa e ngeia, ʻe lāngilangi. Pea tau ʻoange mo maʻu ai e Kilisimasi, ʻoku moʻoni ko e Kilisimasi ʻo e fiefia. Ko e fiefia, ka ko e fiefia ʻi he ʻEiki. Kau toe ʻai atu. Ka mou ka fiefia, ka mou fiefia ʻi he ʻEiki. Leveleva heni, ka tau atu. Tapu ki he Vunivalu, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ne kei kapakuna ʻa e kelekele ʻeiki, tama e fale mamalu. Pehē ki he sōtiaka ʻoku kei huhulu. Tapu ki he fānau mo e makapuna houʻeiki, ʻa matāpule. Tapu ki he ongo tangataʻeiki faifekau, mo e māhalo. Tapu atu ki he fahu. Tapu atu ki he ʻulumotuʻa. Tama e ongo fāmili, mo e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku tonu ke fakatapua ʻi he kātoanga fakalaumālie ʻo e feituʻu laʻani. Kae tala mo kāpui hē, kae ʻafa ke fakatapu, kau tala mo fua pē. Ko e fakamālō pē. Kuo tau hotau langi. ʻOku ʻikai ko e langi fakamatelie, ka ko e langi fakaʻitāniti. Kae pē Kavafusi ʻa e fakamālō. Fakafofonga atu pē, fuofua ko Fano Talanoa. Tama e fatongia fakalaumālie ʻoku tau ʻi heni ai, ʻi he feituʻu laʻani. Fakamālō atu ki he ongo tangataʻeiki faifekau ʻi he koloa fakalaumālie kuo fai e fakakoloa ʻa e kātoanga ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku tau ongoʻi ʻoku hoko ia ko e vaitauaki. Pea neongo kuo toka pē tamai ko ē ʻi hono ʻapi maʻu, ʻi he lava mo e ngaahi fatongia kuo tau māvae mo ia. Ka ko e kiʻi fatongia kuo fokotuʻutuʻu ʻi he efiafi ni, moʻoni ʻa e tau ʻalo ʻa e punake. Meʻa fakafiefia. Meʻa fakafiefia. Pea matamatalelei, ko e fakataha ʻa e kāinga ʻo e ʻEiki. Pea fielau naʻe lotua, pea hūfia. Ko e kiʻi talaloto atu pē. ʻO pehē kuo tā, tangi telefoni ko Meleane. Pea toki laveʻi pē ai ʻa e ui māʻoniʻoni kuo fai ʻe he ʻOtua ki he tamai ko eni. ʻOsi pē telefoni, Havafusi, fai ha lotu. Ko e koloa pē ia ʻa e fāmili. Ko ʻenau kiʻi mataʻikoloa pē ia ko e lotu. Naʻe fai ai e polepole, fai ai e laukau. Pea moʻoni e lea hotau fonua, Tonga, fonua monūʻia, ʻoku nau kei ʻOtua kia Sihova. Fakapā ʻa ko ʻetau fai mai ki he fonua muli ni, ʻoku tau kei kūkū kaunanga pē ʻa e mataʻikoloa mahuʻinga ko e lotu. Pea ʻoku ou tui, ko e ʻuhinga lahi pē ia ʻo e kiʻi fatongia ʻo e efiafi ni, ko ʻetau fakatahataha mai ʻo fai ʻa e lotu pea mo e fakafetaʻi. Fakamālō atu, Lālaki Faifekau. Kuo lava ai mo ʻetau Kilisimasi. Lava ai pē mo ʻetau fakaʻaho taʻu pea mo e taʻu foʻou. He naʻe ʻikai fai ha ofo ia. He naʻe ʻOtua ʻe hūfia ʻa e ʻaho ko eni. Tokalingolingo ʻa e melino pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e uho ia pea mo e moʻui ʻa e tamai ko eni. Ko e mateaki pea mo e ʻofa. Hangē ko e ngaahi lea kuo hake, ʻa e talēniti naʻe fakakoloa ki he ʻOtua ʻo fai ʻaki ʻa e teu pea mo e tauhi ʻo e fāmili, teu ʻo e fānau. Ko hono ola eni, ko hono fua eni. ʻOku ou fakamālō lahi atu. ʻOku hounga ia Kavafusi, ka maʻa e fānau. ʻOku lave ʻi ko e ke te ʻataha ko e fāmili pē. Kapau te ʻi ai ha kāinga ʻofa mo ha taha ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ni, ʻoku ou fakamālō atu. Fakaʻosi ʻaki pē kiʻi fakaʻofoʻofa ni. ʻOku ou fōtua pē he ʻo takamilo fakakaukau. Pea ʻomi he ʻEiki ʻa e kiʻi fakakaukau ko eni. Ko e laumālie ʻo e efiafi ni, ko e laumālie ʻo e fiefia, laumālie ʻo e fakafetaʻi. Kuo hū e loʻimata ia. Kuo toka e tamai ia ko eni he fiefia pea mo e nonga ʻa e ʻOtua. Ka ko e koloa kuo lilingi he ʻaho ni ke tau fononga mo ia. Kuo ne aʻusia ia e tuʻu fakalangi. Aʻusia ia. Fakaongo mai he ʻEiki. Filipai vahe 4. Fakaʻosi ʻaki e kiʻi fakaʻofoʻofa ni. Fāmili, mou fiefia. Fiefia he ʻEiki. ʻOku ʻikai ko e fiefia he koloa fakamatelie. Ko ʻetau fakataha mai ki heni ʻo kai, ʻikai. Hoko atu e talanoa. ʻIlonga ngaahi meʻa ʻoku taau. ʻIlonga ngaahi meʻa ʻoku moʻoni. ʻIlonga ngaahi meʻa ʻoku pā. ʻIlonga ngaahi meʻa fakaʻofoʻofa. ʻIlonga ha ʻulungaanga lelei. Pea ka ai ha meʻa fakamālōʻia, te u fokotuʻu atu ha kiʻi kaveinga. Fiefia. Ko ena ʻoku tala tau leva. Fia. Ko e fiefia. Ko e ngāue naʻe fai he mātuʻa he ʻaho ko ē. Ko e fie kafa. Fakanounou pē. Fie. Fie. Fia. Ko e ʻaho ni kuo tuku mai he tamai ko eni. Fāmili. Fia. Ko ena ʻoku tala tau leva. ʻA e maʻu, ʻa e totonu, ʻa e fakaʻofoʻofa. Fānau, fia. Ke tau fononga mo ia. Ko e uho, ko e koloa kuo tuku mai he efiafi ni. Fakamālō atu ki he faifekau. Fakamālō atu ki he kiʻi fakaʻofoʻofa, fakamālō. Ke tau mātuku mo ia, talitali atu, ʻamanaki hoko mai e ʻEiki Mīsaia. Fia! Ko ena ʻoku tala tau leva. Tau ʻave pea mo e ʻOtua Māfimafi. Tāpuaki pea hifo mai ʻa e monūʻia. Fakamalumalu kimoutolu. Fakaʻosiʻosi e taʻu. ʻAmanaki tau laka ki he taʻu foʻou. Taʻu foʻou monūʻia. ʻOku ou ʻofa lahi atu. Lelei mai malama. Tau tatau atu. Ongo faifekau, te u fakaongoongo kia Sihova. Mo kātaki, mo meʻa atu ki hē, kae teuteu pē ʻa Moana fāmili, hangē pē ko e fakahoha ʻanenai, mo kātaki fakamolemole. Ko e meʻa ʻoku sai ai ko e siʻi ke ʻomai pē tau fāmili ke ʻoua te mou ʻita mai ha tuai. Mou kātaki ʻo kiʻi meʻa hena, kapau naʻe ʻi ai haʻaku kau ifi mimiha ʻole sa Kilisimasi fuoloa ʻenau hiva atu ʻi muʻa. Ka mau teuteu atu ʻa e kiʻi tēpile ko eni, ʻa e kiʻi ipu vai momoko ko eni ke tau maʻu kātoa. Mālō.